Díomh gach Donna is mis Donna Coburn agus inniu Satharn Sásta Tom chun hispántí chus terrarium cosúla seo a dhéanamh. Ba glenne mór nó baile is cosúla seo ag tastal agus cúpla succulents agus cacti beag. Ansin chuann tú clocha mór agus roinnt puróga isteach, fuair mar na cinn sin ón siopa piata. Inis tá ihir ag tastal, rinne mar meascán de perlait agus ihir anseo le haid dréanála má. Is féidir leat tosú ag chuir de phlantaí isteachanis, déan peall beag agus clúdú iad le hither. Is féidir leat iad a chur in éon áit is mian leat inis, ach bí cuairmach agus tú ag obair leis na cacti. Anseo dúsáid mar fabric crua cosúla denim chun ar lábha a chosint ar na spící, mar ní raibh éon lámhíní agan. Ach ba chuir díobh se sa bháile lámhíní a úsáid nó cabhra áil ó thuismithóir. Féidir libh iad a bhoga isteach sa bhaile go dtí go bhfuil tú sásta leis an sucrán. Tá sé suas díobhse má tá sé bheith géirí go leor plantaí nó cúplacín, ach ná déon darmid spás a ágáil a tarthú mar fásaí siad níos mó. Nuair atá de phlantaí go léir sa bhaile, déan cinnte go bhfuil tú sásta leis an sucrán agus ré chun leanainn tú raibh leis an 100 céim eile. Inis, fáil cochan cosúla leis an ceann seo agus séada amach éon ihir atá gafa ar na phlandaigh. Nuair atá de phlandaigh ag breithniú go hálan gláán, fáil gaineamh agus tonadóir chun an gaineamh a chur isteach sa bhaile. Ní raibh tonadóir ar fáil dúin anseo, so dúsáid mar cochan agus fápéir chun an gaineamh a chur timpeall na phlandaigh go néata. Is féidir leat gaineamh a fháil ó go leor siopaí cosúla siopa againn agus siopa bréagán ach ceapan go formar an gaineamh seo ó Mr Price. Mar níos slútha, fáil cochan arís agus séada amach aon gaineamh atá gafa ar na phlandaigh. Agus inis tá tú críochnatha, is féidir le é a bhaisiú más málat agus chur é in áit le go leor solas na gréine. Gur míle mágah gach duine agus tásúlagam go mbainfidh sibh antát na bhas.